บาดชมเรียนสู่บ่าวๆคณะติดต่อปีสวัสดิ์คมสาจะทำไมมาลองเตียดมาคณะปวงวิเชียบาดจบชมรมครูได้มีชมุทธาสอมสะเบือนชิครูบุงเรียนมุกวิเชียประวัติวิเชียคณะติดต่อปีมุกวิเชียไล่ประสิทธิ์สวัสดิ์สลาเดชจำนวนทำไมบาดกาปีสัปดาห์มดปวดปวดบาดศึกษาเตะตรงนึงประเทศยุโกสลาวีนั่นคือสัปดาห์ยุโกสลาวี จังสำหรับสัปดาห์นี้คือลูกครูหนึ่งน้องปนปนตือศึกษาเมริตีดับมุ้ยในเจ้าปีปัญหาตูเติ้ลขนมปีพกโลกไอ้วันเดียวก็ตอนนั้นคือในเจ้าปีปัญหารู้มันบอกปีพกโลกมีเป็นสอบแข่งนี่บ่าเฮ้ยมันยิ่งจับน้ำต่อมีเรียนเราบอกเยอะคือยังเป็นสอบหลอกหลอกคือยังฝึกสมนัวมุ้ยแต่ไปจิกการบุญหลักหลังเว้น ในเมริในปุ่นปุ่นมันศึกษากับปีสัปดาห์หมดบ่าฉันกับปีสัปดาห์หมดยืนในเจ้าปีสัปปอนยุโกสลาวีฉันจะได้ท่าสัปปอนยุโกสลาวีคือมินโรดโฮโดปรามุยโจรวมเคลียบกับเจ้าสัปปอนยุโกสลาวีบ่าอะไรนี่สมนุลกรุ๊ปเลือกลางท่าตากระตาไว้คละบรรดาเอาสัปปอนยุโกสลาวีดูรุ่นลมตากระตาไว้คละบรรดาเอาสัปปอนยุโกสลาวีดูรุ่นลม จังยังมือตะบอกนี่บาดชิตูเตยยังดังให้ทาสัปปอนยุโกสลาวีบาดดูรุ่นล้มลอยสายบาดคือตีมุ้ยก็ยังดังทากาดูนึกกาดูรุ่นล้มหรือบอกสัปปอนยุโกสลาวีคือประตัวปีตัวปีลูกตีโตมรณะเพียบเตยนะจังกลอยปีตีโตมรณะเพียบเตยยังเคยทาสักกูสัปปอนยุโกสลาวีชิดแล้วกาดูรุ่นล้ม จังมูลหายแต่นอนมาสัปปอนยุโกสลาวีดูรุ่นล้มตีมวยคือเตะตัวหนึ่งบนหน้าเพียบหรือบอลลูกตีโตขนมชนะไม่ปอมหรือบริษัทสับนั่นคือบาดเทอร์เอาสัปปอนยุโกสลาวีทะเลจกซอยรถบาลกันดาจังเด็กขนมจนหมดนี่คือมีในท่าในเพื่อได้สลับหรือบอลลูกในเพื่อได้ลูกตีโตสลับคือการกรุบกรองในรถบาลกันดาคือการสถาบัน รัฐบาลกันดาลคือมันอาจกรุบกรองสถานเพียบยูโกสลาวีบางทีแต่สายหนึ่งยังดังง่ายทางยูโกสลาวีคือจีรอดคือจีประเทศมุ้ยได้มีรอดประมุ้ยโจรวบให้รอดแต่งนุ่งติดซอกเกยจนจีบเซกเนียศาสนาเซกเนียเพียศาสเซกเนียติดบ่าจังหนึ่งเป็นในลูกติดโตตัวมรดกเพียบคือรัฐบาลกันดาลแล้วมันอาจกรุบกรอง สัปปอนยุโกสลาวีบาติตีนั่นยึดตั้งแต่ทาติโตในปีใดตั้งนอมประเทศติโตปราอมนาเกี่ยหัตปราอมนากันดับใดใดนักนองการตุบตุลกุมอมิงกาใบบักนี้รบหัวรอดในขนมสัปปอนยุโกสลาวีเอยุโกสลาวีนั่นนะหายไปข้างในปีใดมีโจรนาเรือบุ่มระหรือก็โจรนาบะเมาติโตดอสไรต์ต่อยสันเตวิธี คือบานตอสวายเพียบหรือกับตอเสรีเพียบคลาคลาตอบรรดาชนชีตหรือก็รอดได้สักหนึ่งกล่อมสัปปอนยุโกสลาวีนั่นบ่าที่ปีคือเตะตรงนั้นอัตพลกลุ่มนายตำรวจเปเรสโตรกาหรือบอสซาพิสเวียตจังยังได้ทักกลุ่มนายตำรวจเปเรสโตรกาหรือบอสซาพิสเวียตคือชีกตาลิโกมุ่ยได้ชมรุ่งเอาสัปปอนยุโกสลาวีดูรุ่นลมเต็มดอก น่าจะดังไงท่านถ้าสัปปอนยุโกสลาวีดักน้อมประเทศตาปุ่มรู้สัพพิสวิทย์นะก็บรรทายในขนมจำนวนลูกติโตอย่างดังไงท่าดักน้อมประเทศตามบทตัวนโยบายสัพพิสวิทย์ก็บรรทายลูกติโตคือเกี่ยหาท่ามินเอริยาบอดมุ้ยคือมันเจาะย้อมหรือก็ควบโตรสัพพิสวิทย์ไหลนะจังกับนายตำรวจเปเรสโตรกาคือชีกับนายตำรวจมุ้ยได้ชินต่อ การดูรวมสัพพิสัพพอนยุโกสลาวีที่ใบปัญหาจำรองจิตสักนี่มีในทางในขนมสัพพอนยุโกสลาวีนั่นคือมีจำรองจิตสักคือมีอัมโบเซฟโกรอาตอัลบานีมงเตเนโกรนะซึ่งตัวมันโกเซโวป่าจังอัมโบกระทะจำรองจิตสัก จังหนึ่งเป็นได้มีจำรองจิตสร้างยังไม่ประกอบนั่นคือมีตำนองจิตสักการ์ดลายจีแฮดมุ้ยได้นอมไอมีสิงคริบเดชสร้างอัตสัญญาณ
rứa sinh kriếp chôn chiệt chẳng dân đăng hát ưu tư hoa thập nơi nơi nông sắp bọn dịch của Slavi mình ông bố xếp kru át Albany Montenegro hay Slav thiệt chẳng ông bố xếp tay tay pro chăng nâng kru át rứa của Albany nát tẹt tôn nâng và kru át nâng Albany nâng trong trong ấy trong một ca ruột hay bật hai bên đây cứ gây câu át nâng Albany cứ tay tay thưa sự cảm phiền rèn túc đo chân chân sẹp bà nà bà thì bốn nó cứ bảy hà sát na bà bảy hà sát na cứ nơi dục sầu vi chia phật tế muối đại cơ rốt sát na xây khnì nam miền Catholic Juda Islam Protestant nâng Orthodox nà Orthodox chúng mình đây thật chậm rốt chiết sa phong chậm rốt sát na phong chính trường trường cái ông nó sắp chỉ trường chiết bàn muốn để bạn đọc sai, nè bàn được bạn đọc sai. Hay trong đó nó cứ bắt xe để cái ngôn ngôn nâng bụng nó bỏ tệ, nãy bị bắt xe để cái nó cứ tại sao ấy cứ nó không chậm tố cứ mình cả chơi bụng lui bỏ tệ chỉ chờ ta cũng chơi prạ bỏ tệ chỉ chờ anh. Đang bây giờ một co sang xe để cái còn vật tá như khơi theo bị say cả xe cắm. Vì nên chỉ cảm nâng của xa cảm cư mình tự tuôn bàn chục cháy chẳng chỉ hết mũi đại mình bầm nô bỏ tế chẳng chẳng bà nên dừng tó máu sắc xa mình đi bỏ dựng tay mà đó bà chẳng dừng bàn tăng ngay thật ngay nên dừng nâng sắc xa ổng phí sắc xa ổng phí mê riêng ti đọc mũi nên dừng ổng phí bánh hà ruông tu tớ rộng bóp bị phục lộ ổn nãy giờ thì mới là bánh hà rôn bỏ tu tơi bỏ phục lộc chẳng cày bị chọc mì riêng thì cứ ôn nâng mình là tập hiệp được hàng cào thì mỗi cứ ôn nâng bằng hai bàn thì bánh hà rôn tu tơi bỏ phục lộc thì pì ôn ôn nâng với hiệp bàn thì mùa hè nó mọi cát miên nơi bánh hà bát than sân thể sọc biếng nâng bánh hà cầm nắp chỉ chun hỏi thì bay ôn nâng sân thể than bàn pì bánh hà rôn bỏ tu tơi bỏ phục lộc thả tớ bạn hà rùm tụ tây được bảo vệ phục lộc sọc thay nó cứ miền ngoài cả chẳng bạn hà rùm tụ tây được bảo vệ phục lộc cứ mình tha bớt tay con bớt chi mình tha bớt tay na na đây cứ chia bạn hà rùm thành ngọt này bà ở đây những sắc xa thành một đoạn ấy bà những sắc xa thành một đoạn ấy ở đây những mới bạn hà rùm tụ tây được bảo vệ phục lộc ở đây bọn ông này sạch lòi mờ na là những sạch lòi mờ ta ông ai mới đăng cái thao vay tới chia bạn hà rùm bị phục lộc sọc thay này bánh hà là bà chẳng bánh hà rùn bảo vệ phục lộ sắp ngay đây như miền trán à thì mỗi cứ bánh hà bà thàn thì pi cứ bánh hà cầm nam với chia chôn thì bay cứ chia tiệp thì bay cứ bánh hà cái tháp và bánh hà chôn nâng tao bảo vệ thì buôn bánh hà sẽ biệt à hà thì bà nó cứ bánh hà sinh kriêm thì bà mùi nó cứ bánh hà phê vệ cái tháp phê vệ cảm bà chẳng thể ngon đấy cứ sân sân ta chi bánh hà rùm của bị phục lộc hỏi thay nè dân khơi người ta bị phục lộc ở phố đại liệt ba tôi sao chừng ngư ấy chừng ngư covid đọc làm buôn chẳng chừng ngư covid đọc làm buôn nó cứ chi bánh hà rùm của bị phục lộc ấy nó mình men chi bánh hà tại mình ấy là bao con bao chi mình men tại chi bánh hà là bao mình ấy là bao số làm đấy mình men chi bánh hà tại mình ấy là bao chân thì thế cứ chi bánh hà rùm của bị phục lộc chẳng bị phục lộc tới rùm kia tụt cát chừng ngư nằng ok à lấy dân chấp đại nãy tôi chứng lực ruột miệng sầm núa mùi sầm núa rồi bỏ dưỡng nãy tôi bây giờ ôn xoay như đâu thảo vây khá đại chi bánh hà rùm rồi bỏ cục lộ chứng sầm núa rồi bỏ dưỡng xưu tha ta bánh hà vây khá đại cầm riêng cầm hay đò ca rùm nơi nâng sạc đầy sốc xem san rồi bỏ một nốt chiếc tu tớ lơ sạc cỏ lộ cụ sầm lực làm một đoàn thiết ta bánh hà vây khá đại cầm riêng cầm hay đò ca rùm nơi nâng sạc đầy sốc xem san là bom nổ chiết tu tiếng sẽ có lô ở tu tiếng lần lượt sẽ có lô cứ mê cả chắc những mới được ngọt nè bạn chắc bánh hà đây cũng đi cũng hay do ca đúng nơi nên sẽ đi xem xa là bom nổ chiết tu tơi lần sẽ có lô rú miên tôi chia thì mỗi cứ bánh hà bà đặt hàng nè cho bà cứ bánh hà bà đặt hàng chắc lực lưu nhảy ấy lực lưu lực lắng ấy bánh mắt ta bánh hà bà đặt hàng bà chắc bánh hà bà đặt hàng bà chắc bánh hà bà đặt hàng như vậy cả bà chẳng bánh hà bà đặt than miên bồng rai bồng rô là cắt thiết cửa thô mà chết nha cửa bà cửa thô mà chết đứng miên cửa riêng ngô cùng nà ơn
Cũng đang phản đầy Phương chế phây rừng chui đầy Chúc phliêng tức chùm nôn Nâng bánh hà xâm rám Cả xâm nó chít phụl Nó thể ngon ý cứ sất sân ta chia bánh hà Bà để thàn Đại chia bánh hà ruộng Nó đôi bánh chế bón chân thật bà tế nà Có chi một phút đấy bị rừng cực tức chùm nôn Bà Nó hơi bà tế nà có chi một phút đấy bị rừng ca lăng Cũng nà ơn cũng đáy phản đầy Nó Bà cũng nà ơn Chẳng nhận mơ rụt phiếm đi Khơi nhé rụt phiếm mới khơi nhảy Nhưng khơi tức chùm nôn Nó tức chùm nôn nó có một chia ca bình chân nam Pi bôn một đọc muốn Ở sống tốt ca bình chân nam pi bôn một phẩy Nó chùm nôn đại xa ấy cứ đại xa tái Phliêng Nó cứ đại xa phliêng Và tôi một tiếng nhưng khơi rụt phiếm càng cao Nhưng khơi nhảy kì Phương chè sân thôn thờ đi Cứ chỉ ca chè prey Nó cứ chỉ phương chè prey Nơi khổng bật tế Australia Nó nơi khổng chân nam pi bôn đọc rộng buồn Nó chẳng thể ngon những anh ta chỉ bánh hà để bác bó tạo đó cứ tạo tôm những bài thẳng bà nắp bà chẳng bánh hà tức chùm nôn cụ hẹn sinh ngụt phương chế bây đừng chú ý đây chú phương nâng bánh hà đại nôm ôi kia hà chít bùl bùl bà thẳng thẳng ngon này hói cứ chỉ bánh hà bà thẳng bà chẳng bánh chí phí cứ bánh hà ấy đừng ngọt nè bà cứ bánh hà cầm nát của chị chùn bà bánh hà cầm nát của chị chùn Chẳng cầm nào phải chia chân Có chia bánh hà ruộng rồi bỏ bị phục lộn đây Và chẳng những đáng hay ta cầm nào phải chia chân cháu như bằng coi Phó bạc bó lấy khác Dạ tôn nâng ấy Nó rốt trời chẳng nói bật tốt còn thay bộ bật thông tham bộ Tham bộ ruộng đang tham bộ là Disney Nó tham bộ bệnh internet đã bây Chạy sang mà tô Chạy sang làm À mình ấy thiệt สวัสดิ์พิเศษเบียงจังหนึ่งไปได้ไปเชียร์ชนชราอย่างไม่ได้สายก็ติดพวกได้สายจับนำติดใจได้สายใจกับนำไปชนบ้านยกได้สายมือจุดนู้นตัวตัวที่จีลุ่มในท่านบ้าไอ้ปัญหาวันที่เกิดไอ้กับนำไปเชียร์ชนชราอันนี้บอกก่อตัวจีไอ้พิบไกรกรอพาพิบไกรกรอหาได้บันไกรกรอเชื่อดังนั้นถ้าคณะกับนำไปเชียร์ชนชราอันคือไอ้วิทูอ้อยวิจิจุนนุ่งเปย์คลาคืออัตมาศึกษาเรียนสูตรเราศาสตร์ปัญหาชีพีน่าจังหนึ่งเปย์ได้บานเหมือนบานศึกษาเรียนสูตรด้วยบกตะกี้ไอ้น่าวิบกตะกี้ก็ฮะอันนักระชุนอ้อยวิบกตะกี้เพียบไกรกรอกระไรไอ้มุจิตคือจุนอันตาประเวป่ะจุนตาประเวมาจังหนึ่งเปย์อุตหะท่านตบบ้านหน้ามวยอุตหะยังทับนุ่งอุตหะท่านในกรงสไบเรียงจ่ออุตหะในตัวในแคสไบเรียงจ่อในเพื่อจะแคสไฟเรียงกับน้ำที่จีจุนชาร์มเมนเทนรถหดต่อมันอย่างมูทอตาร์หดต่อดอกเลียนเนี่ยนะจังสูธาแคสไฟเรียงนึกมีระดับเพียบต่อการงี้เอาไปจีจุนดอกเลียนเนี่ยอ๋อที่นะอ๋อที่จังประกอบนั่นคือนอมาไอ้นอมาไปจีจุนแคสไฟเรียงหนึ่งจะจ้าสักกับน้ำแต่ทัวร์การหนึ่งน่ะหมดทัวร์การในที่กรงของเป็งหมดทัวร์การในกรงซิมเรียบหรือก็ตัดทุกการในกรองประเสริฐนุนะจังให้บรรทายไปนี่วิ่งบังกอตัวจีเอ้ยแกทำบังกอตัวจีมุจิตนุคืออาชินเดอร์จมหน้าสก์ตัดทุกการในกลายประเทศติดพอนะยึดดังนั้นนะจะเจนปีตบบอลมวยตัวรู้โปรโมทดมในตบบอลมวยจีดวิ่งบังกอพิษสมุทรสาครเจอนะบ่านะบ่าไอ้ปัญหาที่บุปัญหาที่ไม่คือปัญหาจนอันตาประเวป่าจนอันตาประเวป่าจังปัญหาจนอันตาประเวยังดังไอ้ท่านตาประเวคือชีจนจมหน้าสกเขาจับมุ้ยนะแต่เจนปีประเทศมุ้ยตื่นประเทศมุ้ยเตียนนะแกหาแต่จนอันตาประเวนั่นคือชีจนแกหาคือชีจนชีมุ้ยได้รู้ในประเทศมุ้ยนะจะเจนปีประเทศเราบอกล้วนตื่นประเทศเซนเตียนดำใบไอ้ดำใบชีพีบลุงนู้ดำไม่กางี้หรือก็ดำไม่เอาชีวิตต้องมีพีประสาทแล้วจังอ่ะปัญหาจนต่อไปนั่งอ่ะเนปได้เมียนกาอันต่อไปเวกาทางใจจนต่อไปเวกาทางใจบังกอตัวจีไอเป็นแค่บังกอตัวจีกาจุนโดมนุมาจุนโดมนุจุนโดเพลเพิดกลืนยินปุรกรรมกูมามาจังเนี่ยได้ทวนต่อไปนั่งอันต่อไปอุตหะท่านะปัญหาใจนะปัญหาใจอุตหะท่าชุนชีวิตนามนักสตรีชุนชีวิตนามก็เธออันตอบเอาไว้ขอฉบับตือรูนเนอร์ขนมปังเตจันจ่อ
chẳng nỉ rí trong chuyện Việt Nam nó ai bắt chôm nó cứu thân cứu thân ấy kì cả chuyện đồ mình nú mình đã biết đó tập đó và tập chất trang bàn cái chuyện đồ hai đứa của tập đó và tập chất cái chuyện đồ phật thiệt ai có tới bùm ra sĩ và cầm phật thiệt nó lúc bị đục lấy mũi tức lấy mũi còn mũi chết cứ có ai khai chi nè lúc thương nhiệt đứa còn lại nhiệt nằm hãy mà thay bên đấy ô tô ho tha quật từ nước từ mình từ mà này ấy đi quật từ nước quật từ miền côn miền trà chứ chẳng côn trà được bao quát ai phải chôm nắng từ một không chết phơi cá hơi lại cái nạn bệnh này hái thì hai tập phun cam của bạn bạn tí buồn cứ bảy nhà hát sân là sọc biên bà chẳng bảy nhà hát sọc biên cứ chỉ bảy nhà hát luôn rồi bao bị phục lâu đây nó cứ ca na nó bảy nhà hát sọc biên nó cứ chia bánh hà rô rô về phục lộp đại ná và chẳng bánh hà sắp sắp biến rô miên ca còn qua sắp biến cháu chị ấy khá bánh hà một cái phiếp cây cỏ nâng cửa tù lục phật và nếch cư chí bánh hà cháu chia bánh hà đã nói một cái phiếp cây cỏ nâng cửa tù lục phật và thì phạm cư bánh hà phê rô vẹn cam on trạ chiệt và bánh hà phê rô vẹn cam on trạ chiệt đôi chia ca thuê khiết cam mê đất nôm mình ai chia ca bùng tụ crop bay nơi lơ đất dân trong ca bùng tụ crop bay nơi thành tha kia na ca bao dân họ bùng bốc a kia đôi chia ca bao dân họ bùng bốc a kia rồi bọc crom phê rạc co a cây đá đất non đại Osama bị là đê nấn vì bùng bốc đòi dân họ na từ cái hà ta a kia bây giờ ca bị phục lúc nơi sau tạm rình cả bị chăn bị bòn mùi nãy giờ khơi này à kia bệnh dịch cảm này cứ trai bán bùa phê rạ co on trạ chiết cứ cầm à cái đá nó bán bằng bồng bọc đòi dùn họ và nè ơi mùi thiết tư ơi ông có thể cam cho lòng đây nè ông có thể cam cho lòng đây cả chuyện đâu cương nhiên chuyện đâu mà nô thôi chờ ra cho cả đặt trạ khen khai cả chậm rất tiếp trạ tam và bòn internet chắc thì con ấy cứ chỉ bánh hơi cho lòng đây này ông có thể cam cho lòng đây nữa là lấy cứ chỉ rương mũi ruộng rồi bỏ ăn trả chi thôi. Bất thế na cái chuột bánh hà nương đại. Mà chẳng bảo bất thế thì mũi mũi kết tha rương đi chỉ được thom rá thôi. Bọn đói ở miền Ukraine cam cát lá bia bọn co tới chi cái hà ta phep ạ phep phôi suối này sơn sọc phep lộ. Nè chẳng ca chuyện đâu cũng như khơi nhé. Nè cứ chuyện đâu trên bị tập bòn mũi tới tập bòn mũi. Nè bị bất thế mũi tới bất thế mũi. Nà chuyện đồ mà lúc được nghe chẳng này chuyện đồ mà lúc bị bớt tay mũi tư bớt tay mùi à thôi trả cho prạc lên khai nó chạy tôi nâng lùi được làm đấy chẳng thứ nó chạy bị bớt tay mũi tư bớt tay mùi ca chậm rất tiệp prạc tam prạc phone internet nè bà ơi chúng nói trong cõi nó cứ chúng nói chi phạm pi cứ chúng ngữ liệt ba cách sợ hãi chẳng những khơi nhớ chết đây phải chấp bón cứ ấy chúng ngữ covid tập làm buồn chúng ngữ aids chúng ngư xa và sai bạc xây thang thì ngọn ấy cứ sẵn sàng tay chia chúng ngư rùm rồi bỏ phí phục lúc mình là mùi rùi phát thế chẳng phí phục lúc trời châu rùm rồi bỏ phía chẳng sẵn mà vinh bánh hà chỉ rùm rồi bỏ phục lúc cứ rùm miệng lạc và nó ngọt nghĩa thì mùi cứ bánh hà bà đại thán thì bì cứ bánh hà cầm năng trị chuôn thì bây cứ bánh hà ăn to bảo vệ thì bốn cứ bánh hà sẵn sắc biên thì bàm cứ bánh hà phê rồi vẹn cam ăn trả chiết thì bà mối cư ở các tập cam trọng đáy thì bà mối cư chứng ngữ cách xa hào chứng ngữ trọng cách xa hào nè, ok bà bà chẳng còn bánh mới nhìn lược làng hỏi chạy tường nâng bánh hà rùm mày lớn đi dừng vô chồng nói bánh hà rùm nì mùi vô một cùng phứ đòn ôn ổ phía tiền ông bánh mới nhìn vậy bánh hà rùm thì mối cư gây bánh hà bà thạt lấy đồ về lực rút dễ bị bánh hà phải thả mà đó à và ta chắc chung được chi xung nụ ta cứ ta với khác đây mà ta ơi miền bánh hà phải thả cả lại không cho lời mời ta cứ ta với khác mà ta ơi miền bánh hà phải thả cả lại và vậy đúng á bánh hà phải thả nữa cả trên bị cái ta bị sức khăn cái ta là kì thì mũi cứ cái ta thô mà chít thì bí kì cơ ta mà nụ, sống khánh cơ ta mà nụ hơn tầm đó và lấy dương dây bí cơ ta thô bà chịt chẳng nhận đứng ai thà
កតាដែលនាំឲ្យបណ្ដាលឲ្យមានបញ្ហាប្រឋានគឺមានកតាពីរកតាធម្មជាតិឥឡូវនឹងកតាមនុស្សឥឡូវខ្ញុំនិយាយពីកតាធម្មជាតិអញ្ចឹងកតាធម្មជាតិនោះគឺគ្រោះធម្មជាតិរួមមានអីគេទឹកជំនន់ខ្យល់ព្យុះរលកយ៉ាស៊ូណាមីភ្លើងឆេះព្រៃការប្រែប្រួលអាកាសធាតុកំណើនកម្ដៅផែនដីបាទទាំងអស់នេះគឺសុទ្ធសឹងតែជាកតាមួយដែលធ្វើឲ្យខូចបរិស្ថានខូចមកទៅនឹងអ្នកគ្នាឧទាហរណ៍ទឹកជំនន់ទឹកជំនន់នឹងបានលិចឡើងជន់លិចអីគេនោះលិចរោងចក្រឧស្សាហកម្មរោងចក្រផលិតសារធាតុគីមីអញ្ចឹងសារធាតុគីមីនឹងវាបានហៀខ្ចៃណាចូលពេញទឹកណាចេញពីស្ទឹងទៅទន្លេចេញពីទន្លេទៅសមុទ្រចឹងវាធ្វើឲ្យកាន់តែពុលបរិយាកាសថែមអខ្យល់ព្យុះណោះវាធ្វើឲ្យរលំផ្ទះបាទរលំតាមឈើអីទៀតបាទណាខូចខាតសម្ភារៈ អញ្ចឹងអារបស់របរដែលខូចខាតហ្នឹងវាបង្កទៅជាបញ្ហាបរិស្ថានណាបាទមានដូចជាស៊ូណាមីណាដូចជានៅជប៉ុនស៊ូណាមីរលកយ៉ាស៊ូណាមី2011ហ្នឹងណាបានបោកណាវាយគេថាបោកបានដែលមានកម្រិតរលកសញ្ញាហ្នឹងរហូតដល់ 9 Victor ហ្នឹងណាបានវាយប្រហារនៅប្រទេសជប៉ុនណាបានធ្វើឲ្យខូចខាតច្រើនមែនទែនណាផ្លូវថ្នល់ស្ពានសម្ភារៈប្រើប្រាស់ផ្ទះសម្បែងបន្ថែមពីនេះរឿងនឹកស្មានមកដល់គឺរឿងអីរលកយ៉ាស៊ូណាមីហ្នឹងគឺបានធ្វើឲ្យផ្ទុះឡើងអីគេផ្ទុះឡើងនៃអណ្ដូងនុយក្លេអ៊ែរណាអណ្ដូងនុយក្លេអ៊ែរដែលជប៉ុនទាញយកប្រើសម្រាប់ប្រើប្រាស់អាកាសនីអញ្ចឹងអណ្ដូងនុយក្លេអ៊ែរដែលនៅក្ដាលសមុទ្រនោះគឺបានផ្ទុះឡើងវាបង្កទៅជាគេហៅថាវាឈឺសកម្មសារធាតុគីមីណាប៉ះពាល់ដល់ មិនត្រឹមតែប៉ះពាល់ដល់បរិស្ថានទេគឺប៉ះពាល់ដល់អាយុជីវិតសត្វមនុស្សដែលនៅជុំវិញចិត្តផងបាទភ្លើងឆេះព្រៃណាឆេះព្រៃយើងកាលណាឆេះព្រៃទៅគឺផ្សែងឆេះនោះគឺបានថយទៅបរិយាកាសណាហើយវាបង្កទៅជាអាប់អួរនៅក្នុងបរិយាកាសណាការប្រើប្រាស់ប្រកាសធាតុកំណើនកម្ដៅផែនដីយើងដឹងហើយណាកម្ដៅឡើងរហូតយ៉ាងម៉េចរហូតដល់40ណា 6ទី2គឺកត្តាតទៅនឹងកត្តាមនុស្សអញ្ចឹងកត្តាមនុស្សយើងដឹងហើយមនុស្សធ្វើអីខ្លះមនុស្សរុករៀនព្រៃធ្វើលំនៅឋាននិងដើម្បីផលប្រយោជន៍កសិកម្មអញ្ចឹងវាខ្វះទឹកភ្លៀងខ្វះទឹកស្អាតផែនដីឡើងកម្ដៅណាអញ្ចឹងកាលណាយើងដឹងកាលណាមនុស្សកាប់ព្រៃឈើដើម្បីយកទៅធ្វើកសិកម្មហ្នឹងវានាំឲ្យគេនាំឲ្យអស់ព្រៃឈើ ណ៎នៅពេលនៅអបរិឈើវានាំឲ្យខ្វះទឹកភ្លៀងដល់ពេលខ្វះទឹកភ្លៀងវាយ៉ាងម៉េចវានាំឲ្យខ្វះទឹកប្រើប្រាស់ហើយយើងនឹងថាឲ្យអបរិឈើក៏វាជាហេតុមួយនាំឡើងកម្ដៅផែនដីដែរទី2ការបំពុលអាកាសធាតុដោយប្រើប្រាស់គ្រឿងយន្តនិងការសំណល់ពីរោងចក្របាទណាយើងឃើញនេះមើលរូបភាពនេះណាណាយើងមើលរូបភាពនេះផ្សែងពុលណាផ្សែងដែលចេញពីរោងចក្របានឡើងទៅអី ទៅបរិយាកាសនេះគេឃើញណាបានសាយភាយទៅបរិយាកាសឲ្យត្រោបរិយាកាសហ្នឹងវាបង្កទៅអីជាភ្លៀងដល់វាភ្លៀងដែលសម្បូរទៅដោយសារធាតុពុលសារធាតុគីមីហ្នឹងវាទៅបង្កជាភ្លៀងអីភ្លៀងអាស៊ីតណានៅពេលតែភ្លៀងអាស៊ីតវាធ្លាក់ចូលនៅណាធ្លាក់មកដល់ផែនដីវាប៉ះពាល់អីខ្លះណាទីមួយវាប៉ះពាល់មនុស្សសត្វរុក្ខជាតិហើយក្រៅពីនេះគឺតាក់ទងប៉ះពាល់អីគឺទឹកទឹកនោះវាស្អាតវាល្អអញ្ចឹងទៅណាគឺគេហៅថាទឹក ទឹកមានសារធាតុពុលណានៅពេលដែលយើងយកទឹកនឹងប្រើប្រាស់វាបង្កទៅជាគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពបន្ថែមទៀតបាទទី3គឺឧស្សាហកម្មដោយប្រើធម្មពលផូស៊ីលណាកំណើនឧស្ម័នកាបូនិកគេទូទឹកកកគេរថយន្តឧស្ម័នផ្ទះកញ្ចក់ណាការប្រើប្រាស់ថ្នាំពុលនិងជីគីមីទៅលើវិស័យកសិកម្មណាទាំងអស់នេះក៏ជាផ្នែកមួយធ្វើឲ្យខូចបរិស្ថានដែរណាធ្វើឲ្យខូចបរិស្ថាន ព្រោះអ្វីដែលសកម្មភាពមនុស្សធ្វើនោះគឺវាខូចបរិស្ថានអញ្ចឹងដូចជាយើងប្រើជីគីមីក្នុងវិស័យកសិកម្មនេះវាខូចអីគេខូចគុណភាពដីទឹកប៉ះពាល់សុខភាពនិងខូចជីវៈចម្រុះដែលរស់នៅក្នុងទឹកនឹងឯងណាបាទអញ្ចឹងយើងសរុបមកវិញថាកត្តា2ហ្នឹងគឺកត្តាធម្មជាតិដែលនាំឲ្យខូចបរិស្ថានគឺកត្តាធម្មជាតិនិងកត្តាមនុស្សឥឡូវនេះយើងមើលចំណុចមួយទៀតគឺនិយាយពីដំណោះស្រាយ ណាស់មិនមែនគឺយើងនិយាយអំពីតកតងនឹងមូលហេតុដែលនាំឲ្យបញ្ហាបរិស្ថានកើតឡើងឥឡូវយើងមើលដំណោះស្រាយពីម្ដងណាតើត្រូវយើងត្រូវដោះស្រាយដូចម្ដេច
Na, ta dương trơ miên vị thiên cao bây khát đồng bây đọc sài bánh hà bà đạt thàn năng. Chẳng đồng bây đọc sài bánh hà bà đạt thàn, khi nhóm lược dô chùm nọc buồn. Na, chỉ cô là hay bố nãy miên chùm nọc xây thiết. Na, dọc mô bà thay. Na, thì mỗi cứ phàn ca cho ta xa là bà bị phục lô. Cô đã áp hiệp vật và cóp đòi chạy được phiếp. Na, chẳng phàn ca nó cứ nhận mạch. Cứ chỉ phàn ca mỗi này miên tự đa áp hiệp vật và cóp đòi chạy được phiếp. Cứ áp hiệp vật nó bà cóp đòi cái hạt đà ở vị miên. Ca có ca làng huynh. Na, áp hiệp vật ở miên ca có ca làng huynh. Chẳng ưu tự ho đôi dương đôi chứ tha. À lỡ dương rục riêng đây cả sẽ cam. Rục riêng cặp cái thà rục riêng prey. Đã bây giờ đây cả sẽ cam. Mở rơi liên hạch ta chẳng thật. Chẳng dương trấu đam đam chư. Làng với nhạc ban mở rơi liên hạch ta. Nó đã bây ai ca áp hiệu vật. Nó bị bật cốp đó chơi được phiếp. Nó bà ơi tí phi. Ca cắt bằng thoi say rút dôn. Nâng rung chạc. Nâng ca đam chư làng với. Chẳng dương rút dôn na đại chá. Khu tử lê hói cứ dương ai cắt bằng. Cứ bằng chốp ca pra pra. Hay rung chạc, nó rung chạc nó cứ trừ rồi bởi thi bạp ná, cứ cùng ai cái hạt xa là thịt bốn chân tư, không phải giá cả tràn phê. Chỉ bởi xe nó cứ ca đam đam chư lăng vinh. Hạt ấy bàn dịch đam đam chư lăng vinh cứ chỉ rừng lõ bộ đam chư. Miền tù lịch tì mũi sốp dược Usman Carbonic. Nó Usman Carbonic nâng bằng chân một vinh nữ Usman Oxygen. Chân xa là thịt bốn tại nơi không phải giá cả tràn bàn. Rút cái chiếc sốt dột ná. Bây giờ chỉ châm. Thì bây giờ ca pra pra chi dạy riêng. Nói bây giờ cái phút con thiếp đây. Và chi dạy riêng cái chi ấy. Ná chi đại bàn mô kì rút cái chiếc. Ná tôi chỉ tình truyền thay. Ná rưu có sắc chơ sắc bây nê nê. Rưu có chi đại xong khía rồi viên ấy. Rồi viên liền mộ sát tôi chưa. Ảch cô, ảch chú. Bốc cho mùi nâng sắc rút cái chiếc. Miền sắc tình truyền thay. Nó rừng nâng sạc ếp xây tiền. Và hay chi sợi riêng ní bà dương prao tới cư mình phát bôn và cùng thiệp đầy tì. Thì bốn nó cứ rôn vị thi cài prae là chạm bắt một nụ không ca tâm nạ tâm nông. Và bộ kế chỉ mùi thông chiết đôi chứ ca ốc rôn vị bà đẹp thàn. Cảm ơn thị thật sắp xài chẳng cứ ốc rôn một nụ. Nó ở dối bi đồng lấy thông một chiết. Nó ở dối lãnh thông một chiết. Mùi tiết hai tay ban dương trực ốc rôn một nụ. Ôi mình tùm nhận tùm nông, rồi bọc bụng kia chỉ mùi thô mà chết. Cứ để xa tại thô mà chết. Cứ chết cả tu ông sống khăn mùi khi nông ca để xa lùm nâng ba đẹp than. Nó ôi ta hỏi là dừng, nó không thể cặp đây chơ ơ, thay vì bằng co giang mạch. Bằng co chết cho chú, bằng co chết thức chung nôn. Và chẳng thương mắt ôi mà nước dô lùi tùm lại thô mà chết. Họ chơi luôn nơi chỉ mùi thô mà chết. Hay mùi thiết đôi chi ca ốc rôn bì ba đẹp than. Nó chẳng ai chả bật chô. Cảm ơn thị sắc xa phần này bà thán. Từ cảm ơn thị sắc xa rồi gặp sắc xa ở bàn lò ở bàn tràn. Đồng bởi ở mình ứng dụng đăng ký bánh hạ bà thán. Và chẳng kể tôi nó sẽ kỷ lực rưu lực bản năng. Và ở lúc khi em lực lãng phí cầm nào về chi chân mình mà đó. Nó khi em giấy phí cầm nào về chi chân. Chẳng đó chẳng nói cầm nào về chi chân. Nhưng cho mấy sửng hố mùi xua tên này ở khí. Ta cầm nào về chi chân cho thị bánh hạ vầy khá. Ta cầm nào bị chơi chốn trao chi bánh hà vậy kìa. Hãy lấy bốn xa xa mày mới. Ta cầm nào bị chơi chốn mà trao chi bánh hà kìa. Và chẳng cầm nào bị chơi chốn trao chi bánh hà ruông miên đôi chi. Bánh hà ủ bật thông tham một bốn nâng bánh hà bà đẹp thàn. Chẳng được chung bị chơi chẳng bánh hà ủ bật thông tham một bốn. Chẳng bờ cầm nào bị chơi chốn trao ơn. Rốt trời chùm nay tham một bốn bằng cáo tham một bốn là kỳ xin đi. Ná trời rốt vị thi. Cái con có sáng vì đi ở Kisney một thêm. Và mình ấy tiết. Rốt trời trong này tiết. Rốt trời nôm chôn. Tham một bộ bệnh cá. Tham một bộ kia. Tham một bộ xanh xanh tiết. Đảm bây vô một phút cung tùm rơi cá. Phải chỉ chung thằng sốc nè. Ấy mùi vinh thiết cứ tiện tôn là ca bồng phanh bà đẹp thàn. Và chắc cầm năng phải chỉ chung. Mà có nó cứ bồng phanh bà đẹp thàn này. Nó cần cầm nào anh cháu ấn cư bằng phá anh phá đặt thang cả cháu ấn. Chứ bằng phá anh nhàng mạch. Nên bây giờ cầm nào bị chết chốn. Cô trời cá rút riêng đây. Chẳng cô trời cá cắp bằng phá anh phá chư. Là bây giờ đây thua cả sĩ cảm. Nên bây giờ cầm nào bị chết chốn. Cầm nào anh ấy đây. Cầm nào anh dân dân. Cầm nào anh mà tô.
ກົມນາດລະອັນຈັ່ງວີບົງກໍໂຕຊິບົງກໍອີ່ທີບົງກໍອັນນີ້ອີ່ທີຄືປະຊາຊົນຕໍາລະການຂອງຂອງຮົບຈົກຈໍາບາດນາຈັ່ງວີໂຕຊິອີ່ໂຕຊິກົມນາດມີສໍາລາມກົມນາດໂຕຊິຂອງສາລະຂອງພລາສຕິກນາກົມນາດໂຕຊິກະຫາວ່າສໍາພະລະສຸຂະພິບານຈັ່ງຈຸດນີ້ຈົກນັ້ນສັດສັ່ງຕາຊິການບົງພ້ານຕໍ່ດອນປະຖານ ទី2គឺបញ្ហាសុខភាពស្បៀងតើទៅនឹងខ្វះស្បៀងអញ្ចឹងនៅពេលដែលកម្មាភិជាជនច្រើនផ្ទៃដីធ្វើកសិកម្មក៏ជាតិដែរដែលថាប្រជាជនចាប់ផ្ដើមយកដីកសិកម្មទាំងនេះស្កសាងជាលំនៅឋានជាដីលំនៅឋានអញ្ចឹងនៅពេលដែលកសិកម្មផលិតទិន្នផលបានតិចណាគឺវានាំឲ្យគេនាំឲ្យខ្វះស្បៀងណាគឺមិនអាចផលិតស្បៀងគ្រប់គ្រាន់បានណាហើយជាហេតុមួយដែលនាំឲ្យរដ្ឋាភិបាលតម្រូវ ត្រូវបង្ខំចិត្តនាំចូលស្បៀងពីបរទេសដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ទីបីជំងឺឆ្លងណាជំងឺឆ្លងចឹងយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលកម្មាភិជាជនច្រើនគឺឆ្លងជំងឺឆ្លងនោះដូចបច្ចុប្បន្នយើងឃើញមានអីជំងឺកូវីដ19ជំងឺអេដជំងឺថ្លើមជំងឺប្រាសកាហៅគ្រុនប្រាសាយជំងឺមួយចំនួនទៀតណាដែលឆ្លងតាមរយៈការខ្វះអនាម័យនិងការការពារនឹងឯងទី4ភាពក្រីក្រនិងការជួញដូរមិន ក៏ផ្លូវភេទគ្រឿងញៀននិងពលកម្មកុមារអញ្ចឹងកម្ពុជាជនប្រកាសថាគឺបង្កើនភាពក្រីក្រហើយក្រៅពីក្រានភាពក្រីក្រគឺអីជួញដូរផ្លូវភេទគ្រឿងញៀននិងពលកម្មកុមារណាជាបំផុតទេបញ្ហាទី5បញ្ហាជនបន្តប្រវេសន៍ចំណាក់ស្រុកណាជនបន្តប្រវេសន៍ចំណាក់ស្រុកគឺអីគឺគាត់ចំណាក់ស្រុកគឺដើម្បីស្វែងរកការងារធ្វើគាត់ចំណាក់ស្រុកដោយសារអីគឺការភ័យខ្លាចសាសនាក្រៀម បាទហើយចំណុចចុងក្រោយគឺវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមនៅក្នុងប្រទេសពុំទាន់មានទីលឿនណាចឹងវិបត្តិសង្គមសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងគឺបង្កអីគេណវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចគឺអីរដ្ឋចំណាយថវិកាច្រើនណាដើម្បីកសាងសេដ្ឋកិច្ចហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធណាទាំងធ្វើឲ្យរដ្ឋហ្នឹងអាចចំណាយច្រើនក្នុងការចំណាយច្រើនវាជាហេតុមួយដែលធ្វើឲ្យរដ្ឋហ្នឹងអាចជួបនឹងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចដោយសារទំហំចំណាយច្រើនហើយទំហំចំ
trao đa cam, lụt phlon, cặp chạc, cường nhiên. Ná, hỏi vì từ bằng co tôi chỉ ai tiết, chúng ta bằng co tôi chỉ chùm lùa, hăng xa. Chẳng nên cứ chỉ bánh hà đại cạt lá ớt đòi xa tới, cùng ná ớt tôi chỉ chuẩn. Chẳng như khuyên tha trong chân nam phi buồn, tam cạp chỉ có trong chân nam phi buồn. Và phê prám, ná, tôi chỉ chuẩn lưu về phúc lúc, nâng miết ra hô tật đó. Bông bay cái hai tha bông bay puan pram rơi liền nè nó cứ bà chi bông bay puan pram rơi liền nè à là nếu bực kỳ bị chi chun lên bực lố miền bờ hai chi bông puan liền nè chi ngày nó mà trầm chín năm pi puan thấy mùi nè nè bạn à là những mưa tết tôi nó nằm nọ sài về mà đó nó mà những cứ dương gì pi cầm nén bực chi chun ta cầm nén bực chi chun anh mà có thì chi phò là bạn vậy là ở đây những người đồng nó sải, nè, ở đây nó sải cầm nam vật chi chun ta rót thì mùi nó mũi trời chạy về thiên đường cả đôi mình đẹp lạ, bà chẳng làm đây nó sải cầm nam vật chi chun rót thì mùi nó mũi trời chạy về thiên đường cả đôi hàng cào, thì mũi cứ cầm nó chuẩn muôn con không sa à cù sa, nè một cù sa cho con pi nè chẳng từ, thì pi nó sải bánh hà ca nghĩa, nên biên chun vật chi chun, nè nó sải ca nghĩa cứ bằng cá ca nghĩa bàn tràn, hay sản phẩm này quá khá cứ chạy biên. Thì bây chênh về thiên đại ca tục sát ca hồ chôn này cho nên tạo bảo vệ. Nó chẳng tìm bốn cứ ca tục sát. Ta không ấy chôn chiết bởi tây hồ chôn chôn bởi tây tráng phê. Cả nà ca nà hồ chôn cả tráng. Vì chỉ hát mức là nó mới cùng ná ấn. Vì chỉ chôn có căn ta tráng này. Và lấy đi dương dây bị bánh hạt sức biên bình mà đọc. Nó bánh hạt sức biên. Ủa nó chẳng bánh hạt sức biên cứ thiện tôn nó bánh hạt hà năng ai. Biến cư chi à ha sầm rạp chỉ châm chỉ vật trả lời lưu chi xin nô thả tới ca còn qua sự biến cho chỉ bằng ha vậy cả hay mua là hai tờ giấy đây bạn nào ở miến ở miến còn qua sự biến cả lại nắp chồng được là ta ca còn qua sự biến cho chỉ bằng ha vậy cả ta mua hai tờ giấy lá đây bạn nào ở miến thêm còn qua sự biến cả lại và chân còn qua sự biến cho chỉ bằng ha đôi chi cứ tu được hơn thêm cây cro trong nạ sọc
nâng trao ra cam chị đào nè bà nè nấy cứ chị bánh hát đấy cháu chị bánh tiện tương nâng bánh hát đấy cát láng bật bị ca còn quạt biển nè chắc mình cứ tụt phật rồi tụt phật nó cứ gây cứ ăn clean này nè thì phải cro chậm nã sọc nâng trao ra cam nó như khơi nè nấy thật sang tai chị bánh hát cháu chị pi còn quạt biển này nãy giờ khơi đấy kia nè nãy khơi bị chia chua khơi nhờ cô má này khơi scom sau là trắng cứ để xa ấy cứ để xa thế cờ ca còn quạt biếng chỉ bệnh ha còn quạt biếng ấy mua hai đàn ông ơi đại bản đa ơi mình ca còn quạt biếng cứ để xa ấy cứ chạy chơi nó cầm nã bị chia chun ca bắt bong đây thưa ra chụp ca đại bản đa một pi ca co sang lùm nơi than ca co sang lùm chạ cứ thôi mà chia từ chấm nôn công đại phan đây phi được ngút còn quạt tức ca bắt bóng chi viện chấm rau rục chiết đại chi rục phúc à ha đại chi phúc sẽ biến à ha bà chẳng thể ngon đấy cứ chi bệnh ha chi tạm chôn nhé chi tạm chôn để nom ấy miên ca bệnh ha khoát sẽ biến được bệnh ha sân là sốc sẽ biến cát lá này là bị phục lộ bà nè bà chẳng mày điên nhớ cứ miên tại vẫn đang hỏi một người dân bài kia cứ được rumin sầm núa bằng rừng chấm này đằng mùi nè sầm rập chi sầm núa sản bóng cho mẹ đang bỏ dưỡng đây và tòa phí cả sức xa đến số để dạp viết 30 tỷ và chẳng sống nuôi bởi rừng cho nên đang thi mua dừng lực lang thà ta cả tao với khắp bản đá ấy chua bánh hát xong thì sọc biển xong một đoàn tiết ta cả tao với khắp bản đá ấy ta cả tao với khắp bản đá ấy miến bản đá ấy chua bánh hát xong thì sọc biển và chẳng chẳng nói co cũng là phía chôn giang rồi hát nâng cả bắt bóng chi viết chẳng rộng chấm loại kho ca bắt bóng đầy sài chấm ca đời xa sang song là đời than người lục chặt chấm loại cơ cứ thô mà chia tự riêng ngôn tức chấm nôn cũng vật tức nâng cấp lại phản đầy chấm loại kho chấm loại bay khẳng lơ co kho nâng cơ chẳng những mưa chấm loại mưa ná đại chia chấm loại bài bốn cực thật lục thật bà chẳng chấm loại tâm trái cứ chấm loại mưa ná bốn bà cứ chấm loại kho na chẳng cứ chấm loại co kho nâng cơ nâng ấy cứ chia chấm loại chi cả ta sống khát này thôi ở dưới khoác hạt biển này thôi ở bờ tây ninh ninh nơi bị phục lúc chua bánh hạt biển ờ tôi chỉ cầm nát tôi chỉ chun giang rồi ha chắc cầm nát tôi chỉ chun và còn nát cứ ấy cứ trơ ca đây sang sang lùm nơi than ba chắc là bây giờ trơ ca đây sang sang lùm nơi than trái bị nom ấy tây tây thôi cả sẽ cắn nó bị tịch nè lật biển nó bị bản tịch ấy nó tết tôi là ca bắt bóng chi về chầm rau chắc chi về chầm rau miền tây nơi không tức nơi không đây nơi không prey và chẳng chỉ về chấm rong không tất cứ ấy cả bật bằng tray cả bật bằng cái thằng cả khâu cho ba cả bật bằng tray cả bật bằng hà một chấm nút tiết đại luôn được không tất và ấy đôi chi lực lượng cô chỉ về chấm rong lực cô miền ấy khá nó đã hà chỉ 100 ngày được vào phố ta miền sạt miền ấy chẳng tới và ai kho ca bắt bóng sai chấm ca đòi sang sang lòng nội than nên lục cha cứ bắt bóng ra ấy cứ đưa ra đây sai chấm ca cứ vô tới sang lòng nội than nên lục cha chứ vì thưa ơi đấy những vị thưa ơi đây xem là thưa cả các ngạch tịch ai cố cứ thôi mà chia từ đây ngút từ chấm nôn còn bắt tất nên còn đang phản đây chẳng cứ đây ngút su từ dương vô từ à dương à vô từ dương à nên bây giờ cứ đây ngút cả lá ta dương à thưa cả sự cam bản ở tì họ tức chấm nôn lang lịch sơ lang lịch phong đồng nam họ còn qua tức tức mình chụp quan còn thôi ơi đồng nam biến nước mình lút lọt hệ trợ tôi được gặp đại phan đây để thôi ơi đồng nam biến nước sập ngọt nó ngọt và chấm chấm lại tâm rất cứ chấm lại khổ nữa chấm lại ai chấm lại co kho cơ cứ như chấm lại mình trầm trở để tạm bớt bị trầm trở gái trái vì mình chụp quan hay chấm lại để chụp quan cứ chấm lại khổ và ở đây những người thầm nuôi vẫn chỉ đang tỉ pì ta cả ta vay khắp bản ta ao chuột bánh hà sơn là sọc biển bà đó bà chẳng bà dương vậy tới sầm nuôi nó cứ dương chuồn khi hỏi bà đó chẳng sầm nuôi nó cứ bà dương vậy tới cứ chuồn khi bà chẳng lực luôn đừng lục mùi chảo nó cứ lục chảo à lớn đi bà chẳng mưa bà to tiền bà đó chẳng đặt ra tại bánh hà và chạy cái thế giới cho anh sầm nua kia chẳng sầm nua cùng người chân mẹ đăng giới cứ miền tại mùi sầm nua tì còn nát cứ tiện tường nắng mùi hát đây nó một chút sần sực biển
Ok, chẳng chìa trong cơ cư lực rưu miền tài phần năng. Bà, hỏi ông quân sử dụng bộ tại bàn chủ rùm. Sức xa chung mùi lực rưu không được dạo phế, xa xa tình bảo quân sông chung đẹp lìa.